Sona nyimbo mukumvazo ndikubwera wosupa pano tili pano ndipa zokambirana zathu ndiye tisanapite zokambirana zathuzo pala amayi akuvina pano ndiye ndifuna mumvere nyimbo imodzi kenaka tiyambe programu yathu lero. Mwakonzeka amayi? Tiyeni imodzi. Zikomo akakhale basi ombeni manja amayi amene onda amayi akuno kumene tili kuno ndi pa Chankhozi School Ground boma la Kasungu ku Kasungu West kapena kuti kumadzulo kapena kuti kunzambwe kwa boma la Kasungu kuno tatibweretsa kuno ndi mabungwe angapo tufuna tikambirane nkhani yofunikira kwambiri mdziko muno. Nkhani imeneyi mwina sitikambakamba chifukwa choti makhala ngati nkhani ya chinsinsi koma lero tili kuno kudera la Senior Chief Lukwa boma la Kasungu kumene tifatikambirane nkhani ngati imene yofunikira kwambiri. Pano ndi pabwalo nakamba kale pa skulu ya Chankhozi pa 28 September chaka china chilichonse limakhala tsiku limene mayiko pa dziko lonse amakhala akukumbukira nkhani pa Chingereza kuti International Day of Safe Abortion. Pachichewa pake amanena kuti tsiku lokumbukira kuti amayi atetezeke pamene akufuna kuti achotse pathupi kapena kuti pathupipo pachoka kapena pakatipo pachoka. Chitetezo chimene amayi anena azikhala nacho ndi cha mtundu wanji. So programu yathu lero ya Tikambe kuno ku MPC Tikambe nkhani imene tizukute. Monga mukudziwa mdziko muno pakhala pali mtsutso kupita ku nyumba ya malamulo kupita kwa wanthu nkhani ya lamulo limene limapatsa amayi kapena atsikana kuti akhoza kuchotsa pathupi kapena kuti pakati motsata malamulo. Ndi nkhani imene malamulo athu mdziko muno akulu amavomereza njira imodzi yokha ndiyo imene ngati moyo wa mayi kapena mwanayo uli pa chiopsezo. Koma mabungwe osiyanasiyana akhala kunena kuti pali nkhani zina zimene tiziunike niso ndi bwino. Koma lero nkhani yayikulu tikambale kwa lero kodi nchani chimachitika kuti amayi akhale ndi ufulu ochotsa pathupi kapena pakati nasu zizungira moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Programu yathu lero ndi ndi akuluakulu angapo komanso chachikulu msinkhu ndili ndi anthu akuno kwa Senior Lukwa kuno ku Kasungu. Ndiyambire
ndi inu a chairperson kuchokera ku nyumba ya malamulo. Tsiku la lero kapena kuti pa 28 September tikuona nkhani ya International Safe Abortion Day. Pachichewa pake mbakhala ngati tsiku lolaula wanthu. Tikuchokera kuti ndiyambe ndino Dr. Ngwale. Siku limeneli ndi siku limene dziko lapansi limayang'ana kuchembeza kwa azimayi. Azimayi ambiri makamaka a third world ngati ku Africa kuno, yes, ku South America, ku Asia akumamwalira kwambiri nthawi imene akubereka. Choncho ena ayiwo amakhala kuti akumwalira chifukwa choti anachosa pakati, ena chifukwa choti pakati panachoka munjira ina. Okay. Koma amawayesesa kuti tipeze njira yowatetezera azimayi amenewo kuti asamamwalire. Siku lake ndi limeneli 28 September. 28 September, yes. Ndi tsiku la Chikhristu kapena tsiku lolaula? Si siku lolaula iyayi, ndi siku la aliyense wa dziko lapansi lino amene amakonda umoyo. The assumption kunena kuti ndekuti mdziko omwe muli malamulo ololera kuti amayi akhoza kuchosa pathupi kapena atsikana kuchosa pathupi. Zoonadi maiko osiyana-siyana ndi malamulo. Monga ngati kwathu kuno siku limene lili ndi siku loti munamake malamulo athu samalisangalalira kwambiri. Okay. Chifukwa choti malamulo athu a dziko lino amalolera kuti mzimayi achose pakati pokhapokha ngati pakatipo pakuopseza moyo wace, kapena pakatipo tingotero kuti ngati pakuopseza moyo wace. Okay. Otherwise sitimalolera. Tikamba. Tikamba. Ndifuna mabasa microphone wa Mr. Chisi. Msanapita kwa gogo Mr. Maso Chisi. Mr. Maso Chisi munakamba nthawi ina kuti tsiku limeneli kungomva kapena kungoyambapo nkhani ya kuchotsa pathupi kapena mimba imakhala nkhani ngati kuti wewe ndiwe mwana wa Satana kapena ndiwe brother wake wa Satana ukamayankhula nkhani ngati imeneyi. Kodi ndi chifukwa chani zimene zimaganizidwa chonchi? Zikomo kwambiri bwana Emmanuel Twala. Choyamba choti Amalawi tiyena kuzindikira ndicho kuti ife tili kuno, ife sindi amene tikuchosa mimba anthu. Chinthu choyamba achidziwe ndi chimenecho. Tikunena pano anthu akuchosa kale mimba pawokha mmamizimo ndipo akumafa nazo chifukwa choti akuchotsa munjira yosathandizika bwino ndi anthu aukadaulo imene ikutchedwa safe abortion. Kusonyeza kuti anthu pawokha akuchotsa kale, sikuti ife taatuma, yeah, koma akuchotsa. Sono ife tikunena kuti poti kuchotsa kwake akuchotsa mozipweteka. Muli ndi umboni kapena mukungokamba chifuna kuti tikambe nkhani imene yoti azimayi ndi atsikana kuchotsa pathupi? Umboni ngosayamba. Muzipatala zonse za boma m'Malawi muno ngakhale kuti malamulo salola kuchotsa pakati, koma malamulo amalola kumuthangata munthu amene pakati pake pachoka, imene kukhala ngati post aborto care, kumuthandiza amene pakati pake pachoka. Okay. Kaya kuchokako kwachoka pakokha chokwa pakati pamatha kuchoka pakokha miskale, yeah, kapena injust munthu amafuna kuti pachoke munjira zimene iye akudziwa, zipatala zimathandizira munthu ameneyo kuti amusukesuke. Ndiye tikatengera kaundula wa anthu amene akupita kuchipatala kukatsukitsa ziberekero chifukwa choti anachosa pakati kapena panachoka pakatipo, ukupezeka kuti kaundula yakuonesa kuti mwezi ndi mwezi achinyamata azimayi ochuluka akupita kuchipatala kukathandizidwa. Ambiri akumapita atawolanso kwambiri chifukwa amabisa nangasi akuopa kuti lamulo silikulola. So chimene ndikufuna ndisimikize nchona kuti si ife anthu pakali pano mimbazo akuchosa kale nkale, koma ife tikufuna kuti pakhale lamulo lothandizira kuti ngati pali kufunikira kuchoka azichoka pa mimba izichoka mosaopseza moyo wawo kapena mosapereka chipinjo china chilichonse. Ndipita kwa gogo amene alipo mpano, pali senior chief Njombwa komanso senior chief Lukwa, koma sapite kwa Lukwa ndimafuna ndipite kwa mai Emma Kalia. Ndifuna ndipite kwa inu chifukwa kuti zokambira zimenezi tazikonza ifa MBC
ndi mabungwe angapo boma la Malawi kudzera ku nduna za umoyo akopwa komanso our Malawi Human Rights Resource Center, FIPAM, Oxfam, komanso Malawi Sexual Reproductive Health Rights and Alliance, IPAS, komanso NGO Gender Coordinating Network, ndi Amplify Change. Mabungwe ena akufunsa kuti mpaka na mkokoto wa mabungwe chonchi komanso inu ku MBC kubwera pano madzakapana nkhani imeneyi imene ndi nkhani yakuchipinda, nkhani yachisisi, nkhani yoopsa, kuchotsa mimba, kuchotsa pakati, si nkhani yoti tidzikamba pa ground pa Chankhozi pali wana azaka 5, pali wana atsikana azaka 10. Ndi nkhani imeneyi tabu yakuchipinda. Inunso ngati mayi kukhalaso patsogolo kumakambaso nkhani zimenezi, mundilumikizire nkhani ziwiri zimenezi. Zikomo kwambiri. Anthu amene akumafusa mafuso amenewo alipo ambiri, chifukwa chonena kuti mwa ena sizinachitikire pakhomo pawo. Akanakhala mwana wawo, mkazi wawo, mchemwali wawo, olo amayi awo amene apezekera ndi vuto ngati limenelo atasiya kuyankhula. Okay. Koma poti zikuchitika pakhomo pa anthu ena, imakhala nkhani ya mmuzi. Mwana wakuti uja wachosa mimba ndipo wamwalira, zimangokhala ngati nkhani kwa iwowo. Chifukwa chake ali ndi mafunso ambiri, komanso amafuna umabisa nkhani imeneyi. Asikana ali pano ambiri mwa iwowo, panopo kuli mafoni pano, aliyense ali ndi foni, amaona china chilichonse, palibe chimene mungawabise. Mwinaso akuziwa zinthu kuposaso ifeyo. Okay. Ndiye chimene tizibisacho mawa tizafusa mafuso pamene iwowo zinthu akuziziwa kale, ndipo amayankha kuti inali nthawi yanu imeneyo. Ife tili ndi nthawi yathu. Pa chizungu masiku ano kunabwera mawu amachita kuti ife ndi a generation Z. Ndinu ndani inu kuti mutirese zimene tikufuna kupanga. Pa chifukwa chimene chocho, nchifukwa yake tikufuna kuti mawu awawa aziveka kwambiri. Ifeyo tonsefe sitingakhale mabungwe onsewo ena palibe apopo, sitingakhale ozungulira mitu kumabwera nkumauza anthu zinthu ngati zimenezi, koma tili ndi chisoni chifukwa dziko lathu lino bwezi likupita chisogolo, akulongosolerana akuchipatala. Yeah. Zimene akudusamo kuti tizifika ndime yonena kuti tilowepo tithandizire kuti vuto limene mwina lingachepe. Ndathokoza. Ndipite kwa chipatala, chifukwa mwatchula chipatala kuno kukasunga manena kuti zaka zitatu zapitazo chipatala chakasungu boma chimakwanitsa kubereketsa ana okwana 28,000 pachaka. Pano ndesa chikufika chamafere chakuti 1,000 pachaka, kusonyeza kuti chiwerengero cha anthu chikunga chikwerakwera. Koma mwina nkhani imeneyo tiyedzeke yapo. Nimafuna muti anditsogolera nkhani imene akamba mayi kaliya, zokhoma zimene mukumana nazo mzipatala pa nkhani ya imfa zobwera chifukwa choti munthu wina wachotsa pakati, kapena kuti pakatipo pachoka posatsata malamulo ake, kapena mosatsata njira zakuchipatala. Ndimafuna nditsimikizedi pano kuti mimba mmene amafotokozera azanga pamakhala kuti yachoka yokha mwina pachifukwa cha zovuta zina mthupi, komanso kuti mwina yachotsedwa mokuti mwini wakeyo anaganiza kuti atero. Mwina nthawi zambiri chimene chimavuta nchokuti malamulo athu panopo savomereza kuchosa pakati, kotero kuti olo munthu akatipeza kuchipatala ndikovuta kuti angavomere kuti zimene zoti zachitika. Komano amabwera in what context? Amabwera kuti ineyo mundichotse pakati, kapena amabwera munjira yake iti? Anthu amadziwa kuti malamulo ochotsa pathupi palibe? Amadziwa kuti malamulowo palibe, ndipo ineyo sinamonepo munthu atabwera kuti mundichotse pakati kuno kuchipatala chaboma. Koma amabwera pakatipo patachotsedwa mwina atapeza mavuto ena. Mwachitsanzo
wabwera munthu akutaya magazi kwambiri, akuonetsa mwina zizindikiro zimene pa Chingerezi amati ma infections, amene anabwera chifukwa anachosa mimba mosatsata mwina ndondomeko zina zimene zingathe kutiteteza kuti zovuta zimenezo zisabwere. Sono anthu ngati amenewa akabwera kumakhala kovuta kuti tiathandize, osati kuti sitikufuna kuathandiza, koma kutengera ndi state imene abwera. Mwachitsanzo munthu abwera kale mthupi mutayamba kuonongeka, timuthandiza pena zimakhala bwino, apita ku nyumba zabwinobwino, koma mwatsoka pena timathanso kuluza azimayi okuti anachosa pakati, abwera kuchipatala mochedwa, mwina ife kuti amaopa ndi mmene zimavekera kuti kuchosa mimba sikololedwa. Mavuto mwina amene tikumana nawo ndi ngati amenewo okuti chifukwa choti lamulo lenileni pakanalibe, anthu amatha kumabwera kuchipatala zitavuta kale. Chabwino, ndipite kwa inu youth champion Sabina Jonas. Atsikana tsiku ngati la kumbukira tsiku limene lothandiza kuti asamafe chifukwa pakati pachoka kapena kuti achotsa, kuti ndilofunikira bwanji? Ndinganene kuti tsiku limene osati kuti inu yomwe munachotsapo kapena kuti zinatero, koma ndifuna kuti fani ndimayankhulira achinyamatawo. Zona komanso panopa ndikaonetsetsa kwambiri anthu amene akuchotsa mimba ndi achinyamatawo. Okay. Mwina chifukwa choti timakhala tikunamizana, tikakhala mmakulu muja, ayi ukangomwa zakuti, ayi mwakuti mapeto ake zimene akunenawa kuti akapezeka kuti apita kuchipatala kuja pamakhala povuta kuti awathandize chifukwa sanatsate njira yoyenerera. So monga wachinyamata ngati taona kuti tili ndi mimba, tiyenera kupita kuchipatala kuti tilandire thandizo loyenerera. Komanso sikuti tulimbikitsa kuti achinyamata tizipanga zimene cholinga choti olo nditenge mimba ndipita kuchipatala kandichotsa, no. Chifukwa chake ngati afipamu amatha kupereka njira zakulera mwaulere, cholinga choti zithandizira kupewa mimba zosakonzekera zija zimene achinyamata timatenga. Maikalia, ndimafuna muitenge nkhani imene yonse napite, nafuna ndimalizire nda gogo ku nkhani imene, koma ndifuna libebe kwa inu Maikalia. Akukamba achinyamatawa kuti situkuti tikukakamiza kuti adzikachita mchitidwe wogonana, koma kusimukuona kuti tikutsutsana chifukwa ife romwe makolo muli kuno mutukukamba kuti athu okachotsetsa awaso kuboma ku parliament ali ndi bill imene ingobwezera uku ndi uku, ndetu nenaso kuti situkakamiza kuti atsikana ndi anyamata adzichita zogonana. Aren't we contradicting kamena kuti sitikutsutsana tokha? Ayi, choyambirira mwina aliyense kupewa kumaposa kuchiza. Ndiye ulendo woyamba ndionena kuti utayesesa kuti usatenge ni mimba imeneyo. Mbamene akubwera afipamu kumaphunzitsa anthu, ndiye natosefe timayankhula zimenezo. Koma munthu ndi munthu, tikuchita kuona kuti anthu akupitirizabe kutenga mimba. Pachifukwa chimene chocho mpovuta kwambiri kuti munene kuti iyayi poti tanena mawu awa ndiye izizi zilibe ntchito, pamene tikuona kuti vuto likupitirirabe, olo mankhwalawo alipo, olo mankhwalawo palibe, anthu akupangabe zimene iwo akupanga. Pachifukwa chimenecho pamene pakubwerera nkhaniso iyi yonena kuti pakhale lamulo limene lizisogolera bwinobwino, chifukwa pachiyambipo mmene anenera onabu athu Dr. Ngwali pakunenedwa kuti Malawi kuno lamulo limene lilipo pakali pano ndilovomereza kuchosa mimba ngati chipereka chiopsezo kwa mayi, ngati pali chiopsezo kwa mayi amene wali ndi mimbayo. Koma zinazi samaziona, ndiye anthu ena amachosa mimba pa zifukwa zosiyana-siyana, simangokhala kuti chifukwa choti pali chiopsezo iyayi. Ndiye pa chifukwa chimenecho mawu awa akubwera. Ana ang'ono azanga ena ananena, mwana wa zaka 10 tinali kumzimba anatiuza kuti dera la kwa agenda kunabwera kuchipatala ngati kuchipatala cha boma kubwera mwana wa zaka 9 ali ndi mimba.
ndiye atabwera anabwera straight iwo sanaope anapita kuchipatala. Mwanayi timati mumuthandize ali ndi mimba wali zaka 9 achipatala asanambe kudwala mwana asanadwala ni mwana wa zaka 9 right. ndiye kuti chiopsezo chija chilipo pamenepo, koma achipatala anati malamulo samatilola. Olo tikuziwa kuti mwanayi ndi wang'ono, tikuziwa kuti zivuta kuti azabereke, koma ifeyo malamulo amatimanga manja, sitingathe kumugwira mwana ameneyi chifukwa mmodzi wa ife olo tosefe timangidwa. Anthu aja anabwerera kwawo, adokotala aja mpaka lero amene tinkakamba nawo akuti sindikuziwa chimene chinakachitika. Nchapafupi anapita mwina kwa asing'anga, nchapafupi mwina mwanayo anatani anamwaliranso, ananena zimene. So nkhani yake ndi imeneyo. Olo chiopsezo chimatha kukhala pa mwana wang'ono ali ndi mimba, akanathandizika mwana amene uja kuti mimba imeneja isapitirire chifukwa zaka 9 si mwana woti angabereke muzake yayi. Chabwino agogo sinyo Chief Lukwa, kani mwaimva tayambira kuno nde inu ndamene makhala ndi anthu m'midzimu mafumu nkhani imeneyi mpaka namuyilowerere ena akufunsa choncho. Poyamba nene kuti zikutivuta kwambiri ku Malawi pazifukwa zonena kuti sitikudziwa bwino, anthu ambiri ena sakudziwa bwinobwino komanso ena akudziwa akuchita dala. Okay. Zinthu izi zikuchitika. Chinthu chimene Amalawi tonse, Amalawi amene mundimvera programu iyi ndi amene muli pano mudziwe chinthu ichi. Dziko lonse lapasi anthu 8 billion, chinthu chimene chikumachitika kwambiri pa miniti kapena mphindi imodzi, chinthu chimene anthu 8 billion akuchichita kwambiri ndi kugonana. Asati kudya sima, asati kupanga business, asati ufumu, asati UMP, asati president, asati china chilichonse ya. Oh. Koma chinthu chimene chikuchitika kwambiri pa 1 minute ni kugonana. Ndiye anthu amene amagonana pa 1 minute ni 1 million. 1 million pa 1 minute akugonana. Mmene takhalira pano kamwe akhalapo 2 hours pano, ine ndali kwa chulu kusonkhano pano kamwe akhalapo 2 hours. Anthu amene agonana pa 1 minute ni 1 million. Ndiye muwerengere 2 hours ndi anthu angati amene agonana pa nthawi imeneyo. Now nifuna muvetsetse chifukwa nufuna achisa kundiyang'ana mondo. Iya nufuna kuti muvetsetse angwale ngati munthu wandale, a Jairos ngati munthu wandale, a Chealede ngati munthu wandale, amwambiranso mbedza. Yes. Chinthu chimene chikuchitika kwambiri sikupemphera. Sikulowa musikitini. Yeah, inu musalisokoneze. Anthu amene akugonana dziko lino it's a God fearing. No. My dear, nufuna uvetsetse chinthu chimenechi, achalichi, achisilamu, mafumu, andale, a presidenti, munthu wina aliyense pa dziko lapasi, muhindu, chinthu chimene akupanga anthu amene pa dziko lapasi ndi kugonana. Sindikunena kuti atsogoleri tinawo kuchita zimenezi, koma ndikunena kuti anthu ku dziko lapasi chinthu chimene amachita pa 1 minute ndi kugonana. Mmene ndikulankhulira pano, wena pano akambirana kuti tikakumane pakuti, ena akuyamba kukambirana, ena amaliza kale, pano akutseka zipi akupita, amayi akubanga sala akupita. Now nifuna ina ndine fumu. Andi ndikudziwa dziko lapasi, ndikudziwa chinthu. Okay. Yes. Mulungu atamulenga mkazi ni mwamuna. Mwamuna adanena kuti mwanipasa chinthu chabwino kwambiri. Ndipo Bible likuchitonena kuti wapeza mkazi, wapeza chinthu chabwino. Yes. Sichoncho? Kwambiri kwake. Sana nene kuti wapeza blankete, wapeza galimoto, wapeza shati, wapeza diresi, wapeza chinthu chabwino. Hayi. Yeah. Now ni chifukwa chani dziko lapasi? Ndikamanena dziko lapasi ndikunena mayiko amene tili osauka kwambiri, chizungu chake amati third world. Nchifukwa chani ku third world mpakana pano tikulola kunena kuti azimayi athu azifa chifukwa chogonana?
ndikudziwa ndithu kuti ineyo ndikukana izi dzulo ndinagona azimayi 6 kapena 2 andi zimene wasira azimayi sukuzidziwa kuti wasira chani, wasira mimba. Azimayi ambiri chifukwa chakuti akanena kuti ndili ndi mimba, niyerekeze ine ngati sinyo chifiruka kundiuza sungwana kuti ndili ndi mimba ine nakazanga ku nyumba munikwatire nivomera ndikati chimene ndikanire reputation kapena reputation nchizungwere chimene ndikanire nudindo wanga kuti wanthu aniseka kuti ineyo ndine munthu wokonda azimayi. Mwandipesesa? Sopano ngati ndikudziwa zimenezi nchifukwa chani sindikufuna kuwathandiza azimayi kuti akhale ndi njira kuti izizi samachitike, reputation yanga ikhalepo kapena ulemu wanga ukhalepo. Ndikukanira chimene ndikukanira ndi chani? Chifukwa ineyo mzimayi uja ali ndi nature kapena ali ndi chilengedwe chonena kuti tena ugonana zilipo ziwalo zathu sizidyasima sizikumwati kanitanika kanene kuti bwanji kuti amaliza kuti bwanji zumveka koma zumveka pachikhalidwe chachichewa kubereka kukhala ni anthu ndi ulemerero wa ife mafumu ndi chikhalidwe chathu kuti tikhale ni anthu, koma anthu ayenobwera mwa njira yabwino. Pachichewa kapena chafirika chathu munthu wokhala pa banja ayenokhala munthu amene ali ni matupi wolimba. Akafika munthu zaka 19-18 ngwankulu atosunga mimba, koma mwana wa zaka 10 timuumirize kuti ife akhale ni mimba. Mwana munthu wagwiriridwa ni zimbava zalowa nyumba achifwamba anigonera akazanga niyena akazanga akhale ni mwana amene yamsunge nkata mwana ameneyu ni prince kapena ni princess Rukwa, mwana wazikawenga. Zoona zimenezi sizoona. Chabwino aombeni manja agogo. So musanadule ndipite kwa honorable Ngwale. So maimva amene afotokozera mfumu nkhani imene yapita kunyumba ya malamulo ndikamba nkhani ya lamuloli chifukwa lero tungotingapo mpata chifukwa cha tsiku la 28 September. Tsono chiumavuta nchani kuti kumene kuja nkhani imene ithereto kapena ndife anthu okonda chauta? Zikoma kwambiri nkhani imene idi yakhaye kuvuta. Chimavutisa nkhani imene idi chakuti amabungwe amabwera ku parliament kumapempha ma MP kuti tisinthe malamulo amenewa kuti titeteze azimayi. Imene nkhani yabwino kwambiri koma maphonya pamodzi. Malamulo a dziko samasinthidwa ndi mafumu, malamulo a dziko samasinthidwa ndi amabungwe, samasinthidwa ndi achalichi, malamulo a dziko samasinthidwa ndi ma MP. Mesa ndina mene mapita mmakwa. Ifeyo timasintha, ifeyo ntchito yathu ndikutenga zimene anthu awa atiuza. Malamulo a dziko amasinthidwa ndi anthu a dziko limenero. Anthu akumidzi kunoko 80% anthu athu ali kumidzi kuno akhala ndi afumu. Anthu awo afumuwa ndi okhawo amene angasinthe malamulo ku parliament kucha. Kunoko kuli MP wawo amene akuyimira anthuwa, representative. Anthu awa muze representative wawo ucha kuti akasinthe malamulo. Ndipo palisipanga khale vuto. Sopano chilipo pakali pano choti zimachitika kwambiri kuti anthu ambiriwa amaona mavuto koma samaona. Sana unikiridwe yetu kwambiri anthu kumizimu kuti kodi abortion ndi chiyani, kodi ilimo Malawi muno, kodi mizimu ilimo, ena watu sakudziwa. Nsikana akamwalira mwadzidzidzi mizimu athu muno ambiri ndani nakale amathamangira kwa Sing'anga. Komatu ena asikana amene akumwalira mizimu athu muno akumwalira chifukwa choti ataya pakati ndipo anakathandizidwa ni munthu osadziwa ndi amene wapweteka kumene kucha. Zipatala zathu zili bwinobwino, boma la Malawi ndilokonzeka ndipo lili ndi ma doctors, ma nurses, ma clinicians ambiri chipatala china chilichonse, even pa health center atha kuwathandiza atsikana athu. Koma pakali pano pa malamulo athu
momwe alili ndikuti asikana athu sangathandizidwe kumene kucha. As a result, amalawi azimayi watu ndi amalawi akumwalira asanafike pamene amafuna iwo kuti afike. Chifukwa chani? Chifukwa choti lamulo likunena kuti amene angamuthandizenso amene amangidwa wakuchipatala kucha. Komanso asikana amene angapezeke kuti akusakasaka zimenezi atakumangidwa. Now chimene nganene so apa chilipo china chachikulu afumu mwina mundimve. Vuto litu tikumati tiziliona bwino. Pakali panopa m'matauni mulitu zipatala zikuthandiza anthu. Asikana ku tauni sakuvutika sakufa ngati kumwezi kuno. Mafigures alipo. Asikana amene akufa kwambiri ndi nkhani za abortions ndi asikana amene ali kumidzi kuno. Kuli 80% kuja. Mtaoni muja pali zipatala ndithu anthu amalowamo ndi kutulukamo. Mwinanso boma limadziwanso kuti ukoko kumachitika izi. Koma poti boma nalonso. Boma tu likufuna malamulo watu atasintha. Boma likufuna malamulo atasintha. Mutati mafusa maikalia nkhani ya Malawi Law Commission research imene anapanga ichi. Amene anafuna research imene ichi anali aboma. Koma sopano aboma aja kuti asinthe zinthu pena pake zimaopi. Andale so amabwera pamenepo. Andale timaopa kuti ife tikaonedwa kuti tikupanga izi ationa kuti ife ndi amene tikufuna izi. Choncho ti amabwerera mbuyo. Koma anthu atati aone vuto limeneli kuti vuto lindi lokhuza ife kuno kumidzi. Momwe ndalongosola lero mucha. Anthu amene wandikuwauza ma MP awo kuti ife tikufuna mukati sentire apa. Tikufa anthu ife, tikutha. Azimayi ife tikutha. Kati sintheni malamulo. Ma MP sangalimbane nazo. Koma kuti kakamiza through ma NGOs amabungwewa ndipamene timakhazi kuvuta chifukwa choti achali chinsu nawo walimbali na yakulesa. Mafumu wanso paliyenda mafumu ena aso amalesa. So ifeyo timakhanga titamangika. Ndakumvani. Anakumnakama nkhani ya polisi. Alipo pano apolisi pano. Ana achira mantha kuti IG aona kuti muyankhulira akuti mumamanga wanthu. Alipo ati apolisi pano. Ndikuona uko nkhani ya polisi ndi malamulo ifa iwo ntchito yawo ndi enforcing the law kuti lamulo ligwire ntchito yake. Nkhani imeneyi mmayiona bwanji? Ya mkozima mungoyima hapo. Yes. Zikomo kwambiri. Funso likunena kuti kodi nkhani ya kuchotsa mimba. Yes. Apolisi timayiona bwanji? Pang'ono pokha ndine nanso mene ayankhulira ona bongwale kunena kuti ifeso apolisi manja athu ndomangika chifukwa chonena kuti ntchito yathu ndi kuchita enforce lamulo kukwaniritsa zolinga za lamulo. Koma simaona kuti ababa mkoza kulipinda lamulolo zitachitika zinthu zoopsa. Kupindako ndi kolakwikako chifukwa choti lamulo pakale pano lili mmene lilimo. Chifukwa pale pofunikira kwambiri mmene apemphera aona bongwale kunena kuti anthu atapempha aphungu kuti apite ku nyumba ya malamulo akasinthe lamulo. Litipeza apolisi tizichita enforce lamulo la nyuwaniro. Apolisi tizipanga enforce kapena tizikwaniritsa lamulo la nyuwaniro losinthidwalo. Afuna yankhula. Koma kupinda kuti ife tokha apolisi toona kuti kuli zinthu zili chonchi ndiye tipinde pakayendesedwe ka dziko ndiye kuti apolisi so taononga zinthu. Muri ando tangwale. Zona ndi zimene akunena apolisizo. Ndi zimene zililiso ku ma MPs. Apolisi pakali panopa ayenera kuchita malamulo amene ife tinapanga ku parliament. Ayenera kuasatira. Ngakhale iwo ataona kuti lamulo lisagwirizana nawo sangachita chilichonse. Misakula mfumu awa a senior chief anjombwa. Osakafusa bwanji kuti zilimo mfumu pali chiopsezo ichi cha mwana tipangena chobwanji. Komatu a senior chief anjombawo mfumu anjombawo onsewo anasankha MP kuti akayimire kupanga malamulo. Ndiye kumene kuja panga lamulo ndi aliponya ku polisi. Apolisi akusunga lamulo limenechi. Ngati tikufuna apanso kuti pasinthe malinga ndi ife tikuzionazi. Chifukwa azimayi akutha ndithu. Kwambiri azimayi akutha. So ngati tikufuna kuona kuti tisinthe azimayi athu tiapulumuse. Tiyena tisinthe lamulo ku parliament.
tikazalisintha lamulo lija tizapasiranso apolisi. Apolisi azasankha azalimanso pa lamulo limene mungasuntenso ndi mmene zimakhalira. Chabwino ndikuthokozani wawo. Zomugombera. Ndisanapita kwa amayi amene ali kundimvetsera pano komanso abamba kundimvetsera pano tenge ndemanga zanu. Ndipite kwa inu Mr. Chisi. Ndi ground yake acha amene mukufuna kuti lamulo latsopanoli liyankhulepo ku nkhani ya safe abortion kapena kuti kuthandiza kuti amayi asamafe kapena atsikana asamafe pathupi pakachoka kapena kuti akafuna kuchotsa pathupi. Zikomo kwambiri bwana Twala. Ndifuna kuti imene ayimva amayiwa ndiumve ndemanga zawo. Ndipo amayi ndi atsikana amene muli pano tikhale ndithu limodzi pa nkhani imeneyi. Chifukwa zimene alankhula Honorable Dr. Ngwale komanso ndi bwana Mthali zochoka ku polisi ndizoona ndithu kuti simungathandizidwe ngati malamulo sadasinthidwe. Komanso Honorable Ngwale anena kuti demand, chifukwa ife tikamalankhula atsogoleri ena amatifunsa kodi vuto ndi la inu achisi akaliya kapena vuto ndi la anthu. Nanga anthuwo bwanji sakulankhula? Ali kuti anthuwo ali kuti? Anenatu apa Dr. Ngwale, atsikana amene mukuwaona mtauni musakufa, akuziziwa njira za sefu, koma kumene amakayipeza sefuyo sitikudziwa, koma akukhala ngati njirazo akuzidziwa. Koma inu kumudzi kuno safe abortion iyo sikukupezani. Ndiye kodi ndi grounds yanji? Ndisana nene grounds. Honorable Ngwale anena kuti lamulo limapangidwa ndi nyumba ya malamulo. Zoona. Koma tiliunikeso kuti kodi lamulo limene likugwira ntchito pakali pano Malawi muno limene likuletsa abortion ili lidapangidwa mu chaka chanji. Mupeza kuti lidapangidwa ndi mapalamenti azaka zambuyomo kale. Which means pakali pano zinthu zambiri pa ground pa zasintha koma mulungu sanasinthe. Mulungu ali chimodzimodzi sasintha. Ndiye mulungu ndamene ife timaopa mulunguyo ndiye tikutsata beza mulunguzo. Mulungu amafuna anthu azikhala wosangalala, azikhala ndi thanzi, ndipo ngati anthu akufa amapha si mulungu, amapha anthu ndi Satana. Ndiye ife tikufuna anthu azikhala ndi moyo. Chabwino grounds. Chinthu choyamba ground imene ilipo pakali pano ngati chiopsezo cha moyo wa mayi chilipo kuti mimbayo itha kumupha, icho chilimo kale mulamulo la pakali pano. Ndi chimodzi chokha chimene chikuloledwa. Icho tikugwirizana nacho chipitirire. Koma ground yachiwiri, ngati wopereka mimbayo ndi munthu woti wachita kumugwirira, mimba yapezeka chifukwa choti mzimayi anagwiriridwa, mimba imene tikuona ngati pakufunika kuti itha kuchoka. Kachitatu, ngati mimba yapezeka chifukwa choti anthu agonana pachibale. Kugonana pachibale ndi incest pachizungu, ndi mlandu kale inde, koma mimba yachitika. Bambo wagona mwana wake, mchimwene wagona chemwali wake. Kodi amenewa akasunga mimba zimenezi, mwana uja nkumabadwa tiziti chani? Mimba imeneyo itha kuchoka. Chachinayi atafuna anthuwo kapena izizi lamulo loti azotse izogonana pachibale izi kwa anthu oganiza bwino. Inu bwana Twala mutakhala ndi mwana wanu wamkazi, choyamba pomugona mwana wamkazi ndeti mutu wanu uli bwino, ndeti suli bwino. Kodi ngati lamulo likunena kuti kugona mwana wako incest ndi mulandu, ndiye kwabwera mimba yomwe amene amapangawo anali anthu oti akuswa kale lamulo, ndiye mimbayo ikhale yovomerezeka yochoka kwa anthu okuswa lamulo. Pamenepo tikuona kuti mimbayo itha kuchoka. Ground yachinayi, malformation of the fetus. Masiku ano technology yapita patsogolo, munthu akangokhala pakati akapita kuchipatala amamuunikiratu kuti mmimba mwanumu muli mwana, pakadusa period ina amanenaso ni mwana wake ngwa mkazi kapena ngwa mwamuna, amathaso kuona zimenezo. Komanso amathaso kuona kuti inu mimba yanuyi mukatimu
inakhala ngati ikufuna ikhale mimba koma chasanduka chinyamanyama chabe sichingasanduke munthu olo atazabereka chikakula kufikapo chilibe china chilichonse choonesa kuti ndi munthu ndi chinyamanyama chabe chimene chonso nachonso tikufuna kuti ikhale ground mmalo moti munthu azivutika ndi nthawi kumakhala 9 months pamene palibe chimene chilimo mkatimo alimo ndithu anthu kukabereka kuja awupeza kuti palibe chimene chikuonesa kuti kodi ichi ndi chani sitikunena ulumali ayi sizamankhwala ayi za usinganga ayi za ufiti koma zimatheka munthu kukhala mchinyamanyama chabe mthupi adora zimatheka munthu meza amapangidwa ndi makholozo muzabambo ndi mayi ndi akasandukenso kuti muli mwala kapena muli zakuti si nkhani ya ufiti imenewo lamulo la ufiti ligwire ntchito yake pa nkhani ngati zimenezo. Kumidzi kwathu kuno timati ufiti koma ndithu ngakhale mu science zimatha kuchitika kuti anthu aja mamuna ndi mkazi uja apanga chinthu china chake chosakhala bwino even mizimu to abadwa ana ongo mbwambwe ana basi kuti sangachite chilichonse samatha kudzuka amangokhala chigonere zikuchitika mizimu. Okay. Ndipo anthu akhala kuvutika nawo ana amene kuti awalere kuti akule ngakhale akule palibe chimene amapanga mesa ndi mphatso timati kuve ndi mphatso imene mulungu watipatsa pa dziko lapansi koma papa tikunena chinthu chomwe sichingakhale ndi moyo choti azangobereka chizakhala choti sanganenenso kuti maso ali pati kamwa lili pati lofuna zovuta kulongosola. Okay. Ndiyene zikakhala choncho kuti koti timvutise mayiyu 9 months akunyamula chinthu chimenechi tikuchiziwa poti achiziwa kale ini 1 or 2 months aziwa kati palibetu chabwino ndiye tikunena kuti mwina makati alole kuti achose kuti amayi uja azigwira ntchito zake mwabwino. Timafuna mwina tinene chonchi kuti ine ndine Sinjo Chief Njombwa. Leloli pamene tikukumbukira International Safe Abortion andi timafuna tinene kuti nkhani imeneyi kwambiri andi utipwetekera kwambiri wana mudzi chifukwa andi mmene ananena Sinjo Chief Lukwa kuti chimene chikuchitika kwambiri kuno kwathu ku Malawi chikupweteka munthu osauka pamene munthu amene ali ndalama iyeyo akapezeka vuto limeneli akupita zipatala zina zodula zimene zolipira pamene tikanena zoona kuno ku Malawi ndiye kuti mwina tikhuzonena kuti mwina 70% ni anthu osauka mwina anthu olemera ikhozokhala 7 ndiye kusonyeza kuti tikudzipha tokha ifeyo anthu osauka. 2 chifukwa choti mwina usazindikira kumene kuti pwete kwambiri mama kaifa anthu akumudzi chifukwa wina akabwera nika voice kake kuti iya zimene yosapanga mukatere mukupanga zakuti zimene zikuti pweteketsa kwambiri tinanena kuti alipo mafumu ena amene amakhala kumbuyo kuti lamulo limeneli lisasinthe ndipo tipitilire monga mene lilili mafumu ena alipo amati akuti afuna mtundu ufumu ukule koma sulu ukula ufumu chifukwa ufumu kuti ukhale bwino ukhale anthu ozindikira ukakhala anthu ochepa mmudzi muja ndiye kuti ufumu uja umakhala bwino chabwino ndiye timaona ngati kuti ndi bwino lamulo limeneli lilakhazikika zikhoza kukhala bwino andi nkhani imeneyi ikutengera ifeyo tidzuke anthu akumudzi boma lidziwenso kuti anthu akumudzi afuna zakuti. Ndathokoza. Ine ndi mayi Eda Chikuse. Ineyo nkhani imeneyi andikhuza kwambiri tsiku la lero. Ndikuona kuti ndi nkhani yabwino kwambiri yomwe amayi atsikana mwinanso timatha kusowa kolowera kufika panena kuti imfa za amayi zatsikana zikuchuluka. Ndipo lero ndaona kuti ndi tsiku labwino kuti mafumu akuoneka kuti atenga gawo, AMP atenga gawo, komanso akuboma apolisiso komanso a human rights kukamba nkhani imodzimodzi yona kuti imfa zatsikana zichepe kuno ku Malawi. Ndizoona kuti atsikana ambiri akumwalira chifukwa cha kuchotsa mimba. Ndipo ine ndakhudzidwa kwambiri lero poyena kuti mabungwe mafumu abwera poyera ndi nkhani yona kuti imfa zoti atsikana zichepe
tsiku la lero ineyo zimenezi chandisangalatsa kuti nkhani imeneyi lero tikhale pamodzi kukamba nkhani imeneyi. Kuno kwathu ndizoona kuti chiwerengero cha atsikana chochotsa mimba chikuchuluka kuno kumudzi. Wani chifukwa cha umphawi, kuli zipatala mtaunimu komanso kusazindikira kuti kuli zipatala zomwe zingathe kuchotsa mimba mwadongosolo mopanda kupeza vuto pathupi. Nde muamangitsitsatu akuti lamulo zipangitsa kuti lamulo limenelo kulibe. Zipangitsa kuti tithandizire kuphunzitsa amene akuzimvetsa bwino kuzindikira kuti imfa za atsikana zichepe kudera kuno kwa Lukwa. Zikomo kwambiri amayi. Awa ndakumvani koma awa ndi amayi oyamba chanala amayi, awaso ndi amayi atsikana amene akumamwalirawo sangayankhule ife kuti anamwalira koma tukamba amene zikuwakhudza nkhanizo. Ine dzina langa ndine Brenda Chagwira ndachokera kwa Njombwa. Ife atsikana ambiri tiri kumwalira chifukwa cha kusadziwa. Koma vutoli limachitika kwambiri chifukwa cha amene tili nawo, amene amatiyang'anira. Ngatanda? Makolo, mazifumu athu zimatero. Amatani? Zimene zimavuta ana akamwalira kuti anachotsa mimba, pamaliro sipanenedwa kuti mwana uyu wafe fana anachotsa mimba. Zimene zimapangitsa kuti ife tikhozone kuti ndi kuchotsa mimba kwabwino nanga ngati makolo abisa palibe chimene timatolapo. Inu mmadziwa kuti awawa amwalirawa amafuna achotse pathupi? Manong'onong'o amaveka koma nanga palibe choti chimene tingachirepo ngati tingabisa kale kulikulu iwe kuti chani. Ndee chimene panopa mmene akupemphera ifenso achitsikana tikupempha pakuti lamulo silidavomerezedwe. Mimba ni bwino ife atilora achitsikana tikagwiriridwa akatipatsa bambo athu kapena abale athu kapena anthu amuna kumene amatha kukukana kapena amakhala gulu tizichotsa mwa njira ndondomeko kuti tisafa ambiri. Ambiri apita kumanda chifukwa chonena kuti alibe kokhozolowa. Ngakhalenso kuchipatalako khozopita cholipiracho koma iwe ulibe kanthu mwina ulika 5,000 amango kupatsa mankhwala kuti kamwere ku nyumba kuno zisadzani khudzi. Zimene zikupangitsabe kuti tiziferabe. Nikadakonda kuti lero mawu anga yawa kuboma afike. Ife achinyamata tulupempha atipatse uchotsa koma sikuti lupempha kuti tizigonana. Koma nikamba kuonena kuti chifukwa mimba zimene tikupemphazo kugwiriridwa munthu sungachitopempha. Koma so munthu bambo wako ndekuti apopo ulibera mulolo lukhozotsutsa nthawi nake zimavuta na amene amakusamala. Ndekuti niwongoperekera. Azibale yako. Yeah. Ayipitilizani. Azibale yako umangolani kuperekera. Koma sopano ana amene tikubadwa amene tidabadwa 2000 chikololi kuchidziwa tilakhanda. Ndipo pano tikakumana ni chibwezi amati ngati siligonana ndiye kuti sundikonda. Ndiye kuti ni chimodzimodzi ngati silingathandizidwe tikufabe. Nthawi idasintha kale makola amalowa mbanja chigulu asadachidziwe koma ana lero aliyense amachidziwa ndi mwana wa zaka zitatu zomwe. Nkhani yakwera mtunda iyo muyimaliza bwanji m'bale wanga? Tikungofuna kuti pempho lathu livomerezedwe kuti mwina tipulumweko amene tatsalafe. Kulira kapena chidando cha modzi mwa atsikana alipo kumene kuti sanapite tikumaliza programu yathu ya lero koma mwina kuliwena kuti ineyo nkadakonda nkadayankhula ali kuti mukuti bwanja amayi? Dzina langa ndine Dailesi Banda. Chimene adapempha mafumu ifenso tikuvomereza chifukwa chonena kuti ife achisungwana ambiri
tafa chifukwa chosadziwa. Mwina mimba wakupatsana atete wako pokugona amakuopseza, ukaulula nikupha, ndipo ukanakufa umangoperekera. Ndepempho limene wapempha mafumu ma MP ifeso achisungwana tikuvomereza zikomo. Kodi inu mumakaperekera bwanji? Mumaperekera bwanji amayi atsikana? Osawauza amfumu kapena amfumu andamene amati ngati ali bambo wako dziperekera. Pamenepo pamakhalapo ovuta. Mafumu mwina nthawi zina makolo wachokapo achikazi ni usiku waphika sima wakagona, abambo wako akupeza kuchipinda, nde usiku ungathe bwanji upita kwa afumu. Mwina pamene uzikauza zako zinthu zachitika kale, mimba watenga kale, nde ukhoza panga bwanji iwe uli msungwana. Kuli bwino boma mutivomereze ife achisungwana pakhale ndondomeko yolondola pochotsa mimba. Ndakumvani. Tsopano nkhani imeneyi amalandira mimbawo ndatsikana, koma woperekayo ndi anyamata. Anyamata sindikwawo nawo yankhula, matholo ali kuno, matholo awa apatseni, awa apatseni amenewa, awa abambo awa. Inu ndi amene mumapereka pathupi mimba kwa atsikana ndi anyamata. Nkhani imeneyi mukuiona bwanji? Okay, dzina langa ndine Peter Banda, ndachokera mmudzi mwa Lukwa. Nkhani imeneyi imakhala kuti ngati chibweze, imakhala kuti anthu nimagwirizana kuti apapa tiye tikagonana. Koma sumadziwa zoti nthawi imene ndikagona naye ndimpasa chani? Ndimpasa mimba. Umakhala ngati kungosewera game. Yeah, zinthu izi zimakhala kuti bamongoseweresana. Koma kumapeto kwake kumapezeka chani? Kumapezeka mimba. Ndiye sikuti chimakhala cholinga kuwapatsa mimba atsikana. Yeah, sikuti chimakhala cholinga. Olo mwina sopene mapezeka kuti wayuza ndithu koma chishango chimaphulika. Nkhani yakwera kuntunda. Ndiye lamulo imene akukamba awa. Mukuliona bwanji? Kapena tsiku la lero kuteteza amayi ndi atsikana mukuliona bwanji? Okay, lamulo limeneli ndi labwino. Chifukwa ngati ne nyamata ndimabadwa kochokera kwa mzimayi. Ndiyepezeka kuti mwina anakankhula kuti kwabwera akuba, podzaba pacha agwiririra amayi ako acha. Yet, ndiyepezeka kuti amayi ako pacha kuti atenga mimba yochika kogwiriridwa. Ndalina bambo nyumba muja mwina mambidwa chisokonezo. Amayi acha kuti ayi, koma mimba ndikachosere kwa ndani? Kwa sing'anga. Kupezeka kuti jako apeza vuto, kupita ku chipatala nukamwalira. Ndiye kuti fana ife tisamalidwa ngati. Koma zikufunika kuti kuchosa mimbako ngati ifunika kuti mimba yochosedwa kupita ku chipatala kucha akalandira mankhwala abwino akacha pa mimba muja akakhala zabwino bwino atisamaliraso ife ana. Ndakumvani. Aombeni manja Peter Banda. Ndipita uku IMP nakonani mafuna muyankhule china, mfuna muphirizire ndemanga imene ayankhula anzanu kuno a chairperson kenaka timalize programu yathu ya lero ya Tikambe. Mukuti bwanji Honorable Bonongwe Kasungu West? Ndithokoze kuti amayi Kaliya anachiona kuti nchanzeru kuti mwambo udzachitikire kuno kumadzulo kwa Kasungu. Chimenecho ndichione cha mtengo wapatali. Komanso ndithokoze ache athu Dr. Matthew Zingwale MP. Inenso ndine mmodzi amene ndili mu komiti ya health. Zimenezi zatisangalatsa kwambiri. Monga mmene mwamvera anthu akulankhulira, ifeyo ndichotengera cha anthu. Ndengati anthu angabwere kufotokoza kuti olemekezeka ife lamulo limene timafuna kuti mutithandizire ndili. Ine ndine ndani pamaso pa wanthu. Tikamagwira ntchito anthu ife tinalumbirira kuti tidzatumikira anthu. Ndiye kwatumikira anthu zina nkupanga zimene anthu akufuna osati tipange zimene tikufuna ife. Koma mesa inunso ndina mpingo, ine mesa ndina chalichi, ndina nzikiti, mukamapanga zinazo mesa mmayonaso chikhulupiriro chanu. Tingonena kuti ngati dziko la Malawi tisakambe za chalichi ya ine, koma tikambe ngati dziko la Malawi. Dziko la Malawi it's Christian country. Yinde, koma akuti anthu akudandaula kuti nkhani ya amayi ikapita nyumba ya malamulo chifukwa chakuti ma MP abambo ngambiri aunena kuti amayi you cannot discuss issue ya amayi aife ndi abambo chifukwa chakuti abambo
sakuyimvetsa nkhaniyi. Mmene muja muli ma MP achizimayi osaposera 60 koma abambo ali oposera nambala ya 60. Sukizilo la amayi atapangana kuti lero tivomereze constitution yoti isinthe tifunikira timati chani kodi 2/3. Ndengati azimayi kapena amayi ali less than 2/3 olo tingachite maphokoso otani kuno kunja kuno ola awanga danda ule morani koma ngati as far as issue icho ikapita ndi abambo parliament akuti nkhani sidzatheka mpaka nakalekale. Nimafuna mutangasule nkhani imene. Zikomo kwambiri ndakumvetsani bwino kwambiri kuti poti kuchuluka kwa nyumba ya malamulo azimayi ndi ochepa ndetu ufotokoza nkhani ya azimayi amene ali ochepa koma ifeyo ndi anthu ambiri. Ndimafuna ndibwerere ni mmene ananenera Honorable Ngwale kuti ifeyo ntchito yathu sikukapanga zinthu zimene anthu sanatiwuzeya choyamba pamenepo. Ndiye kuti mphungu alibe mphamvu yoletsa chinthu chimene anthu akudera kwake akufuna. Ndiye kuti mmene yabwerera apa ngati bungwe inalowera pa window. Ndiye kuti imapita nkhani ukafotokozedwa koma munthu wakumudzi sadamupeze amene akukumana ndi vutolo. Ndiye kupemphera kuli apo koma ufunika kuti kodi ntchito imeneyo ukugwirewe pamwamba popemphera ukugwira ntchito yanji. Ndikuwuzeni Yesu Khristu nthawi imene mzimayi atagwidwa mulandu wa chigololo anamutenga mzimayi ulendo nawo opita nayo kuti uyuyu pa malamulo wathu watichimwira amafunika kuti tingende mu minyala. Ndiye Yesu pamene amalankhula anthu aja Yesu amalemba pasi akulemba pasi pomaliza ananena kuti Ambuye ife tikudikira luyankho loti mutipatse kuti mzimayi tichite naye chotani. Ndiye Yesu adanena kuti nthawi imene chamapita bambo amene amachita naye chigololo mayi uja sadapite nawoya. Ndiye Yesu adanena kuti nonse mwa inu muli apamu nonse ngati alipo amene asadachimwepo yambani mungenda munthu. Chimene chimavuta mdziko lapansi kuti tine choona chenicheni chimene anthu akulira timakanika. Chabwino. Usoyenza kuti mwa ife tonse tikhozoona kuti tilibe choonadi koma tuyimira anthu amene akulankhula choona kumudzi. Ndiye kuti tikathandiza vuto limene nkosavute ife aphungu aku nyumba ya malamulo mwina mkhozo kaona akakanena azimayi akavomere azibambo chifukwa choti ayimvetsa bwino. Ndimafuna nene choncho. No, ndakumvani kwambiri. Enanso amanena kuti nkhani imene mwakambayo ena amanena kuti Yesu sadalembe kuti amene sanachimweko angende munthuyu. Akuti Yesu phiri adanena kuti amene sanagoneko ndi mayi uyu ayambe kugenda mwala. Ndiye popeza kuti abambo amene anayandikira patsogolopa anatagula naye mzimayi anatembenuka nomauza anthu acho ndi anthu adafunsa kumbuyo kuti mubwereranji. Ndiye Yesu anthu anamira akuti amene sanachimweko ambe kugenda nkhani inasokonekera namapita kumapeto. Koma mwina nkhani ya lero si imeneyo koma nkhani ya lero timalize bwanji mpulogalamu yathu ya lero ya Tikambe. Ndiyambe ndi kumeneko Sabina. Zona panopa atsikana komanso azimayi miyoyo yawo ikupita chifukwa chosowa kotenga thandizo loyenerera. Mwachitsanzo mwina ka mwana wa zaka 10 sangakwanitse kuchira bwinobwino kuchipatala amauza kuti hayi kuno kulibe mankhwala kuti mungachotsere mimba mapeto ake amapita malo osayenera. Olo mwina munthu ali pakhomo pa makolo anachimwa mimba yoyamba adamvomera achimwenso kachiwiri amaona kuti no makolo anga andithamangitsa nditani ndingopeza mwina mankhwala oti ndichotse mimba mapeto ake ifa. So tikadakonda boma likadativomera kuti pempho limeneli alivomereze. Ndathokoza kwambiri. Kumembeni manja Sabina Jonas. Ndipite kwa inu kuchokera ku Ministry of Health. Mutithandiza bwanji nkhani imene takatokamba. Mudzonabe kuti amayi ndi atsikana azimwalira. Chifukwa chokuti timagwira ntchito motsata malamulo. Zambiri zankhidwa kale mwina azathu amene ali ndi udindo opanga malamulo akaziunikira kutengera ndi kukambirana kumene kuli pano. Koma chimene ndingalimbikise ndi chokuti ngati zatichitikira kuti mimbayo yachoka kapena tinapanga njira ina yake kuti tichotse
tiyeni tithamangire ku chipatala kuti mutipeze mu nthawi yabwino, tithandizane zisanachite fika povuta. Tisadikire ndipo tisaope kuti tikapita ku chipatalako sitikathandizidwa. Khomo la chipatala ndilotsegula ndithu, mudzathandizidwa popanda vuto lililonse. Zikomo. Ndathokoza kwambiri. Aombeni manja adotolo chokwa chipatala. Mayi Kaliya, inu mayi mwitseka bwanji nkhani ya lero? Mwayimva akamba atsikana, akamba mafumu, akamba anyamata, mwitseka bwanji mayi Kaliya? Ndimafuna kuti ndikhoze pawiri pamene anena dokotala kuti alipo kuti akuthandizeni khomo ndilosegula. Popanda lamulo limene tikukamba pano, akakuthandizani mimbayo mukachosa, koma osati musanachose yayi. Pokhapokhapo amene amavomerezedwa kuti awa mimba yawo ikupereka chiopsezo ndiye akathandiza. Pachiwiri ndikufunanso ndikhozepo pena panabwera amayi paja amanenapo ngati kuti mwina lamulo lavomerezedwa. Kulibe lamulo limene lavomerezedwa pakali pano, nchifukwa chake tikuyenda kuti tikumane ndi inu kuti muthandize kuvomereza aphungu athu kuti akavomereze lamulo limene likutchulidwa kuti likhalepo kupatula lamulo limene linalipo kale. Pamenepo ndimafuna ndikhoze chifukwa tikhoza kupita kunjako ndikumakanena kuti akuti lamulo liliko kale, anadusisa kale. Kumbali ya ine ndikufuna kuti ndipereke uthenga uwu. Matenda ochosa mimba mosayenerera tiatchule kuti ni matenda chifukwa amazabwera matenda kumapeto. Tikufuna kuti tikuwuzeni kuti ni matenda a anthu osauka. Alipo matenda malaria ndi atonse, kwa matenda ochosa mimba munjira yosayenerera ndi matenda a anthu osauka. Ndiye zili kwa inu kupitiriza kumayang'anira kuti anthu osauka posauka kwawo ndi kale azifaso chifukwa choti akuchosa chani mimba. Koma chili kwa inu kupita kaya ndi kumipingo ngumakauza anthu amene amakuuzani enawo, ndikuuzeni ine sindiopa ponena ndine wakubungwe. Anthu amene amanena kuti inu musamachose mimba munjira yoyenerera malamulo asakhazikisidwe, iwowo zikachitikira kukhomo kwawo amapita kumalo oyenerera. Inu kukusiyani mumbuyo muzikapemphera kumene kuja, kumapemphera kuti ndi satana, akukuuzani zosatana, koma iwowo enawo amatenga anawo kupita nawo kumalo oyenera. Muyiziwe imene. Komaliza ndikufuna kuti ndinene izi. Amayi azanga kunoko kwa Njombwa, tiyeni tithandizane bwinobwino kuti tikhale pa gulu lovomereza zinthu zabwino. Osati kumakana chifukwa kuti wina wake wakana, chifukwa kuti wina wake wakuuza kuti ichichi ndiye chabwino, iweyo kuvomereza. Ngati kuti mwina mukuyenda ndi treni bogi, munthu uli pasogolo kuyenda ndi mabogi onse kumangosatira, iwe weka sungapange chiganizo pa iwe weka kuti izizi zabwino ndi izizi. Timangotengana m'magulu kumavomereza zinthu zosayenerera, osaziwa kuti khomo la iweyo ndi khomo la iweyo, uzione zimene zikukuvuta pa khomo pako. Ndikafika pamenepo ndikukhulupirira kuti kunoko anthu avesa ndipo athandiza onabu Bonongwe kuti ntchito yawo iyende bwino. No, ndakuthokozani nkupatula kuti athandiza onabu Bonongwe okha, koma programu iyi kumveka dziko lonse kusonyeza kuti ndikuti anthu akumene konso akukhala udindo wawo. Agogo muyimaliza bwanji nkhani? Poyamba ndimafuna nene kuti mujananenera kuti chinthu chimene chikuchitika kwambiri pa dziko lapansi ndiye kugonana. Chimene ndimafuna ntanthauze nchonena kuti kugonanako kukutengeranso imfa ya amayi ambiri. Mukaona azimayi amene akumwalira pachaka kuno ku Malawi, ena kuti 370, ena kuti 570 amene akumwalira ndi chifukwa cha uchembere umene akumapanga, kumapita ku chipatala chiberekero chitaola, unsafe abortion, kapena akuchotsa mimba mnjira zosayenerera. Ndiye chifukwa choopa lamulo azimayi akumapita ku chipatala thupi lawo litatha kale. Ndiye chimene ndimatanthauza chionena kuti chinthu chimene chili chabwino ndi chimene chikuphaso azimayi kwambiri. Ndiye maganizo ngonena kuti
kodi chifukwa chani malamulo athu sitikuonapo kunena kuti tipeze njira yoti azimayi azikhala ndi moyo asamamwalira, chifukwa chinthuchi chikupha opemphera, chikupha osapemphera, chikupha osauka, komanso ena olemera kumamwalira. Ndiye chifukwa chani diso lathu silikusintha. Ndiye kunena kwanga nimanena kuti chinthu chimene chikuchitika kwambiri, Oliver Mtukuza adayimba nyimbo akuti tinopera luweruwe tikufa mmodzimmodzi, chinotipedza chinorawitsa, chimene chikutipha nchozuna, chinorawitsa nchozuna. Ndi chimene chikupha anthu kwambiri ndi sex kapena kugonana. Andi chinthu chimenechi Mulungu analenga chabwino kwambiri, koma chikupha anthu mnjira ngati imene ndikunena apa, kuti paumakhala ananenapo nyamata ena akakhutisana mimba akukanana, atate agona mwana wawo, amayi abambo agona mphawo pomumiriza numuopseza. Zinthu ngati zimenezi agona kamwana kakang'ono kazaka 10. Kodi tilola tikhale na azimayi athu amene akanena kuti mimba mkango wawa chimbuzi chatuluka kale, mkodzo akati wawawa mkodzo watuluka kale, chizungu chake akuti fistula, uku ndi uku kwakumana, kamwana kazaka 10 takabereketsa kumoyo kotayira madzi ndi kochitira chimbuzi kudakumana. Tipanga mtundu wanji amalawi? Pempho langa ndilonena kuti lamulo likanatira sintha zikhala bwino, tithandiza anthu osauka kumudzi. Zichananena Njombwa kuti kumudzi 70-80% achokera kumudzi. Ndi anthu athandizike. Mawu anga omalizira, ife atsogoleri atchalichi, mafumu, ma MP, tisabise munthu akamwalira chifukwa chakuchotsa mimba kwa sing'anga. Tinene, chifukwa tikanena zithandiza anthu ena ali m'maudindo akuluakulu kuti nawonso atengepo mbali, chifukwa zikuoneka ngati kuti ifa chobisa kwa ife atsogoleri pamaliro zikupangisa kuti anthu aziona ngati kulibe chilichonse. Tizilankhula ngati imene makhalira njala, kuti kwalukwa kuli njala boma likwepo, kwalukwa kulibe chipatala boma likwepo. Tizinenanso ndi kwalukwa wafa anthu 10 pa mwezi chifukwa chochotsa mimba kwa sing'anga. And safe abortion zitha ndi zatsogoleri. Zikomo kwambiri. Manja mwa gogo ndipite kwa inu chair in 1 minute muitseke bwanji kani. Ine lero ndi tsiku losangalatsa kwambiri. Chiyambire changa kukhala involved ndi nkhanizi. Yeah. Ati mbakhala kwambiri mahotelo. Takhala kukhala mahotelo chani koma lero taona ndi zimene zachitika. That's right. Anthu tu atipasa feedback directly. Atsikana, azimayi, azibambo, aliyense walankhula. Dziko tulikumva. Titati tipange izi kawiri katatu. Dziko limva zoti tichite ndi zotani. Ma MP sakhala under pressure, malamulo asinthidwa. Dziko kwambiri. Ndathokoza kwambiri. Mombeni manja chair ndipite kwa inu tsopano Mr. Maso Chisi muitseka bwanji nkhani in under a minute. Inenso monga mmene na chair health committee ya kunyumba ya malamulo ndakondwa kwambiri kuti kwa nthawi yoyamba atsikana alankhula. Chimene ndikunenera izi tikamakumana ku mahotelo kuja timakhalaso ndi atsikana mabungwe wena woneka kuti otsogola, koma tikauza tilankhulani amaopa kulankhula chifukwa amaganiza kuti dziko linena kuti ndiye kuti uja wachosa amene uja ndiye kuti watopanako uchosa ndiye afuna alembe anzake kuti nawo sazichotsa. Nkhani iyi siyolimbikisana kuchosa, nkhani iyi ndiyoteteza moyo wa amayi ndi moyo wa atsikana. Ndiye tikupempheni azimayi kuti kukazakhaso interface yina masukani lankhulani chifukwa amene mukukhuzidwa kwambiri ndinuyo. Ife ngati abambo othandizira olankhulapo pa nkhani zimenezi tili nanu kulimbikisa kuti mukhale ndi moyo wathanzi. Ndathokoza kwambiri. Amenewo ndi Mr. Maso Chisi. Aombeni manja kachiwiri panelo yanga imene ali uno kutsogolo, komanso inunso ndikuthokozeni chifukwa kuti mwayitsala bwino nkhani imeneyi, komanso ndikhulupirira anthu amene mwakatitsatira pa wireless, radio komanso television, ndikhulupirira kuti mwayimva nkhani yonse bwinobwino, komanso mukhoza kupanga chiganizo panokha, komanso mukhoza kuzindikira ngozi imene ili mdziko muno pa nkhani ngati imeneyi yoti amayi asamafe chifukwa chakufuna
kuti pakati pachoka kapena kuti iwo wafuna kuti achotse pathupi. Pana tsiku lina dzilanga Ndemanyo Twala kuchokera kuno kwa Senior Chief Lukwa boma la Kasungu West pa skulu imene ya Chankhozi School Ground. Ndikuthokozeni chifukwa choti munayitsala programu yathu ya lero ya Tikambe Speak Out. Magoma nonse is goodbye.